Skirtu. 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 Nemandi. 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 Hringja. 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 Snákur. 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 Klæðast. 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 Skera. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Gegn. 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 Þörf. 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 Nautakjöt. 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 Skirtu. Skirtu. Nemandi. Nemandi. Hringja. Hringja. Snákur. Snákur. Klæðast. Klæðast. Skera. Skera. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Gegn. Gegn. Þörf. Þörf. Nautakjöt. Nautakjöt. Hrísgrjón. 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 Nomme. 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 Sapna. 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 Blæs. Blæs. Blæs.
Blæs. Athuga. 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 Kalt. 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 Kenna. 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 Hár. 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 Dalur. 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 Giftast. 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 Hrísgrjón. Hrísgrjón. Nammi. Nammi. Sapna. Sapna. Blæs. Blæs. Athuga. Athuga. Kalt. Kalt. Kenna. Kenna. Hár. Hár. Dalur. Dalur. Giftast. Giftast. Ita. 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 Rent. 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 Læra. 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 Hringur. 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 Reykur. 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 Áhyggjur. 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 Skáldsaga. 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 Kvöldmatur. Kvöldmatur.
Kvöldmatur. Kvöldmatur. Áætlun. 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 Sætur. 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 Íta. Íta. Hreint. Hreint. Læra. Læra. Hringur. Hringur. Reykur. Reykur. Áhyggjur. Áhyggjur. Skáldsaga. Skáldsaga. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Áætlun. Áætlun. Sætur. Sætur. Í. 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 Taka. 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 Breyting. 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 Hádegismatur. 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 Með. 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 Fiskur. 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 Para. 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 Coma. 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 Hoppa. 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 Mynd. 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 Í. Í. Taka. Taka. Breyting.
Breyting. Hádegismatur. Hádegismatur. Með. Með. Fiskur. Fiskur. Bara. Bara. Koma. Koma. Hoppa. Hoppa. Mynd. Mynd. Erfitt. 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 Tala. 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 Vie. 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 Kennslustofunni. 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 Aftur. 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 Hugrakkur. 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 Borða. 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 Skrifborð. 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 Senda. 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 Matur. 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 Erfitt. Erfitt. Tala. Tala. Vie. Vie. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Aftur. Aftur. Hugrakkur. Hugrakkur. Borða. Borða. Skrifborð. Skrifborð. Senda. Senda. Matur. Matur.
Umferð. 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 Deyja. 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 Steikja. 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 Geitur. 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 Lesa. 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 Bæði. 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 Fylgja. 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 Lexía. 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 Tau. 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 Umferð. Umferð. Deyja. Deyja. Steikja. Steikja. Geitur. Geitur. Lesa. Lesa. Bæði. Bæði. Fylgja. Fylgja. Lexía. Lexía. Ömmu. Ömmu. Tá. Tá. Benda. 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 Dýrnar. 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 Strand. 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 Falleg. Falleg. Falleg.
Falleg. Skilja. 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 Ódýr. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Bera. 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 Fá. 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 Kvenkyns. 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 Benda. Benda. Dyrnar. Dyrnar. Strand. Strand. Falleg. Falleg. Skilja. Skilja. Ódýr. Ódýr. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Bera. Bera. Fá. Fá. Kvenkyns. Kvenkyns. Kennari. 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 Vatn. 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 Áður. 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 Hreinsa. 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 Rétt. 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 Bíddu. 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 Niður. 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 Refur. Refur.
Refur. Refur. Keyra. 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 Líkami. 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 Kennari. Kennari. Vatn. Vatn. Áður. Áður. Hreinsa. Hreinsa. Rétt. Rétt. Bíddu. Bíddu. Niður. Niður. Refur. Refur. Keyra. Keyra. Líkami. Líkami. Falla. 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 Læknir. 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 Brauð. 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 Pils. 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 Dýrt. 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 Teningar. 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 Mjólk. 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 Hlaupa. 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 Binda. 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 Munni. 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 Falla. Falla. Læknir. Læknir. Brauð.
Brauð. Pils. Pils. Dýrst. Dýrst. Teningar. Teningar. Mjólk. Mjólk. Hlaupa. Hlaupa. Binda. Binda. Munni. Munni. Epli. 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 Auðvelt. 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 Bros. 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 Sulta. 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 Lána. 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 Takk. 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 Kanina. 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 Stóraðir. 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 Mynd. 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 Önd. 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 Epli. Epli. Auðvelt. Auðvelt. Bros. Bros. Sulta. Sulta. Lána. Lána. Takk. Takk. Kanína. Kanína. Stóraðir. Stóraðir. Mynd. Mynd. Önd. Önd.
Höfðingja. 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 Elda. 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 Ein. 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 Dóttir. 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 Dapur. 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 Bók. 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 Sonur. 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 Etja. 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 Hlusta. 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 Höfðingja. Höfðingja. Elda. Elda. Ein. Ein. Dóttir. Dóttir. Dapur. Dapur. Bók. Bók. Sonur. Sonur. Etja. Etja. Dýr. Dýr. Hlusta. Hlusta. Húð. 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 Flugdreka. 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 Yfirmaður. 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 Fótbolta. Fótbolta. Fótbolta.
Fótbolta. Frábært. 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 Rætt. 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 Súr. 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 Rannsók. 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 Turn. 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 Stór. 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 Húð. Húð. Flugdreka. Flugdreka. Yfirmaður. Yfirmaður. Fótbolta. Fótbolta. Frábært. Frábært. Hratt. Hratt. Súr. Súr. Rannsók. Rannsók. Turn. Turn. Stór. Stór. Auga. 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 Móðir. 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 Öxl. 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 Langt. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Afsökun. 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 Svaraðu. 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 Frændi. Frændi.
Frænti. Frænti. Máltíð. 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 Gleði. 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 Auga. Auga. Móðir. Móðir. Öxl. Öxl. Langt. Langt. Fara framhjá. Fara framhjá. Afsökun. Afsökun. Svaraðu. Svaraðu. Frændi. Frændi. Máltíð. Máltíð. Gleði. Gleði. Fjarverandi. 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 Grænn. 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 Ljón. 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 Blár. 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 Gafall. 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 Strokleður. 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 Vaxa. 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 Sitja. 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 Tilstaðar. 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 Út. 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 Fjarverandi. Fjarverandi. Grænn. Grænn. Ljón.
Ljón. Blár. Blár. Gaffall. Gaffall. Strokleður. Strokleður. Vaxa. Vaxa. Sitja. Sitja. Tilstaðar. Tilstaðar. Út. Út. Stórt. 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 Sjóða. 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 Örn. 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 Gott. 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 Lítill. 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 Höfrungur. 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 Lof. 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 Ferðast. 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 Skref. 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 Sykur. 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 Stórt. Stórt. Sjóða. Sjóða. Örn. Örn. Gott. Gott. Lítill. Lítill. Höfrungur. Höfrungur. Lof. Lof. Ferðast. Ferðast. Skref. Skref. Sykur. Sykur.
Fjólublátt. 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 Telja. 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 Diskur. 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 Gráta. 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 Póstur. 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 Minnisbók. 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 Þykkt. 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 Rakvél. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Elskan. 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 Fjólublátt. Fjólublátt. Telja. Telja. Diskur. Diskur. Gráta. Gráta. Póstur. Póstur. Minnisbók. Minnisbók. Þykkt. Þykkt. Rakvél. Rakvél. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Elskan. Elskan. Hata. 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 Veiði. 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 Setja. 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 Yfir. Yfir. Yfir.
Yfir. Borga. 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 Hætt. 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 Fljótur. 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 Íþróttir. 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 Morgunmat. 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 Höggva. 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 Hata. Hata. Veiði. Veiði. Setja. Setja. Yfir. Yfir. Borga. Borga. Hætt. Hætt. Fljótur. Fljótur. Íþróttir. Íþróttir. Morgunmat. Morgunmat. Höggva. Höggva. Sína. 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 Þumalfingur. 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 Teikna. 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 Stutt. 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 Atkvæði. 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 Bursta. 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 Skíað. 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 Illa. Illa.
Ítla. Ítla. Þyrstur. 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 Pennaveski. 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 Sína. Sína. Þumalfingur. Þumalfingur. Teikna. Teikna. Stutt. Stutt. Atkvæði. Atkvæði. Bursta. Bursta. Skýjað. Skýjað. Ítla. Ítla. Þyrstur. Þyrstur. Pennaveski. Pennaveski. Skilaboð. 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 Klíantur. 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 Par. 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 Trepa. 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 Hæð. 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 Segðu. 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 Fingur. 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 Velja. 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 Buxur. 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 Tönn. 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 Skilaboð. Skilaboð. Glíantur. Glíantur. Par.
par trepa trepa hæð hæð segðu segðu fingur fingur velja velja buxur buxur tönn tönn lifandi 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 ungur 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 klára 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 garður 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 skór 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 hægur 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 hugsa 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 stemma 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 bru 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 froskur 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 lifandi lifandi ungur ungur klára klára garður garður skór skór hægur hægur hugsa hugsa stemma stemma brú brú froskur froskur
Stolt. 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 Bein. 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 Hrópa. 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 Veit. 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 Litur. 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 Tannlæknir. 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 Finna. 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 Olboa. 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 Háls. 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 Andlit. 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 Stolt. Stolt. Bein. Bein. Hrópa. Hrópa. Veit. Veit. Litur. Litur. Tannlæknir. Tannlæknir. Finna. Finna. Olboa. Olboa. Háls. Háls. Andlit. Andlit. Gamall. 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 Nota. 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 Glóm. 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 Samloka. Samloka. Samloka.
Samloka. Maga. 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 Fangelsi. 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 Hlátur. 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 Drykkur. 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 Gefa. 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 Fyrirgefðu. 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 Gamall. Gamall. Nota. Nota. Glóm. Glóm. Samloka. Samloka. Maga. Maga. Fangelsi. Fangelsi. Hlátur. Hlátur. Drykkur. Drykkur. Gefa. Gefa. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Syngja. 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 Kaldur. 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 Kjúklingur. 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 Eldhús. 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 Svínakjöt. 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 Fast. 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 Synda. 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 Sigur. Sigur.
Sigur. Sigur. Reiðufé. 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 Dýragarðinum. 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 Syngja. Syngja. Kaldur. Kaldur. Kjúklingur. Kjúklingur. Eldhús. Eldhús. Svínakjöt. Svínakjöt. Ferskt. Ferskt. Synda. Synda. Sigur. Sigur. Reiðufé. Reiðufé. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Baka. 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 Kartöflu. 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 Í kring. Í kring. Í kring. Í kring. Kýr. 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 Von. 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 Hundur. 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 Svín. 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 Fluga. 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 Saman. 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 Fylla. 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 Baka. Baka. Kartöflu. Kartöflu. Í kring.
Íkring. Kýr. Kýr. Von. Von. Hundur. Hundur. Svín. Svín. Fluga. Fluga. Saman. Saman. Fylla. Fylla. Reiður. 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 Þvo. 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 Reyna. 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 Gult. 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 Stöðva. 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 Starf. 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 Reiðhjól. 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 Fíl. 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 Stígvél. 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 Örlög. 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 Reiður. Reiður. Þvo. Þvo. Reyna. Reyna. Gult. Gult. Stöðva. Stöðva. Starf. Starf. Reiðhjól. Reiðhjól. Fíl. Fíl. Stígvél. Stígvél. Örlög. Örlög.
Bjóða. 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 Njóta. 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 Lifa. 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 Jakka. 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 Fótur. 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 Kaupa. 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 Draga. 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 Villtur. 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 Tvöl. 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 Badminton. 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 Bjóða. Bjóða. Njóta. Njóta. Lifa. Lifa. Jakka. Jakka. Fótur. Fótur. Kaupa. Kaupa. Draga. Draga. Villtur. Villtur. Tvöl. Tvöl. Badminton. Badminton. Veikur. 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 Halda. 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 Nú. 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 Stól. Stól. Stól.
Stól. Blóð. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Mikið. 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 Íþrótt. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Klukka. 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 Veikur. Veikur. Halda. Halda. Nú. Nú. Stól. Stól. Blóð. Blóð. Skipta um. Skipta um. Mikið. Mikið. Íþrótt. Íþrótt. Eins og. Eins og. Klukka. Klukka. Hvíld. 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 Þurrt. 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 Gelta. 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 Segja. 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 Lím. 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 Standa. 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 Krít. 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 Mús. Mús.
Mus. Mus. Fullur. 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 Snúa. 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 Hvíld. Hvíld. Þurrt. Þurrt. Gelta. Gelta. Segja. Segja. Lím. Lím. Standa. Standa. Krít. Krít. Mús. Mús. Fullur. Fullur. Snúa. Snúa. Stjóri. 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 Armur. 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 Heimsækja. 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 Mála. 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 Draumur. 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 Fátækur. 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 Ert. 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 Selja. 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 Ótti. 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 Hestur. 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 Stjóri. Stjóri. Armur. Armur. Heimsækja.
Heimsækja. Mála. Mála. Draumur. Draumur. Fátækur. Fátækur. Ert. Ert. Selja. Selja. Ótti. Ótti. Hestur. Hestur. Ungfrú. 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 Sterkur. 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 Grár. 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 Ást. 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 Pole. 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 Sokkar. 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 Fara. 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 Mjög. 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 Nýf. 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 Minni. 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 Ungfrú. Ungfrú. Sterkur. Sterkur. Grár. Grár. Ást. Ást. Pole. Pole. Sokkar. Sokkar. Fara. Fara. Mjög. Mjög. Hníf. Hníf. Minni. Minni.
Neðst. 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 Slæmt. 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 Foreldrar. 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 Brjósti. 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 Eftir. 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 Grænmeti. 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 Ljótt. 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 Hava. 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 Sprengju. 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 Neðst. Neðst. Slæmt. Slæmt. Foreldrar. Foreldrar. Brjósti. Brjósti. Eftir. Eftir. Grænmeti. Grænmeti. Ljótt. Ljótt. Hafa. Hafa. Sprengju. Sprengju. Björn. Björn. Vinnur. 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 Franka. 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 Nef. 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 Verður. Verður. Verður.
Vörður. Hattur. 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 Lögreglumaður. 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 Blautur. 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 Gera. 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 Grípa. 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 Föt. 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 Vinnur. Vinnur. Frænka. Frænka. Nef. Nef. Vörður. Vörður. Hattur. Hattur. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Blautur. Blautur. Gera. Gera. Grípa. Grípa. Föt. Föt. Brútt. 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 Vilt. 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 Vöðva. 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 Skófur. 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 Hönd. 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 Leika. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Skrifa. Skrifa.
Skrifa. Skrifa. Brjálaður. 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 Sofa. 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 Brút. Brút. Vilt. Vilt. Vöðva. Vöðva. Skófur. Skófur. Hönd. Hönd. Leika. Leika. Á bak við. Á bak við. Skrifa. Skrifa. Brjálaður. Brjálaður. Sofa. Sofa. Brjóta. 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 Pipar. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Skjaldbaka. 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 Black. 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 Taska. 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 Skæri. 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 Ganga. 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 Brjóta. Brjóta. Pipar. Pipar. Högg.
Högg. Líta út. Líta út. Aftur á bak. Aftur á bak. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Blak. Blak. Taska. Taska. Skæri. Skæri. Ganga. Ganga. Hjálp. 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 Bitur. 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 Fjölskylda. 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 Veður. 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 Blása. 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 Ljúga. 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 Spyrja. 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 Manna. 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 Læsa. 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 Þunnt. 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 Hjálp. Hjálp. Bitur. Bitur. Fjölskylda. Fjölskylda. Veður. Veður. Blása. Blása. Ljúga. Ljúga. Spyrja. Spyrja. Manna. Manna. Læsa. Læsa. Þunnt. Þunnt.
Köttur. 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 Fiðrildi. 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 Leyndarmál. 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 Próf. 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 Möyr. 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 Skál. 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 Sjá. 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 Stigi. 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 Mark. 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 Verksmiðju. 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 Köttur. Köttur. Fiðrildi. Fiðrildi. Leyndarmál. Leyndarmál. Próf. Próf. Möyr. Möyr. Skál. Skál. Sjá. Sjá. Stigi. Stigi. Mark. Mark. Verksmiðju. Verksmiðju. Flytja. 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 Thans. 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 Lacht. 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 Svartur. Svartur. Svartur.
Svartur. Svangur. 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 Óhreint. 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 Fein. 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 Horvá. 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 Faðir. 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 Era. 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 Flytja. Flytja. Dans. Dans. Lágt. Lágt. Svartur. Svartur. Svangur. Svangur. Óhreint. Óhreint. Fein. Fein. Horvá. Horvá. Faðir. Faðir. Era. Era.